Khulumkha, hambai, tei shubhechha, tei bwkhani hamjakmung yapharwi mo phainai Osa mwtaini jorao joto Tripura hasteni lukurok nok nukhungo, jotoni nok nukhungono kaham tongthung, bayapchari kaham tongthung, jotono miliwi je pujao anondo upobhog khailainai, jotoni nok nukhungono ama santi tubui phaithung, jotoni nok nukhungono boyar kaham tubui phaithung, tei sikla chalairokni thani kaisa appeal khaio je o osani jorao malkhung plus bike speed khai ta chalokdi. Jodi no speed khai chalok kha khai, niji bo painai, niji songsar bo ses wngnai, songsar bo dongso wngnai, family bo dongso wngnai. Susto khai chalokdi, aste khai chalokdi, tei nesa hoite chwng jara jubo somaj norokno ang appeal khaio, nesa ni hoite mukto tongdi. Nesa jodi no wngkha khai, nini jibon bo pai thango, songsar bo pai thango, nesa no hoite jotono chwng swmai ma tongnani ma Durga Puja o je ama jeno o nesa no hoite chwngno Tripura no mukto khainani bagwi chwng jotono support nalainai je o osa mwtai phuru chwng nesa no hoite chwng mukto tonglainai, nesa mukto Tripura khainai, Mukhyamantri ni sopno chwng o sopno no chwng imango puroni porinoto khainai. Hambai, khulumkha. Khulumkha, phung kaham jotono Tripura hasteni joto lukurokno osa mwtaini hambai tei khaphuk kuphurni hamjakmung yapharwi joto lukurokni thani ang kobogo jotono o osa mwtaio jotono tongthothok chathothok khaiwi anondo khaiwi jotono ama osa jotoni nok nukhungno santi tongthung, joto Tripura hasteo santi boyar tubuphaithung, jotoni nok nukhungono mwnwimung tubuphaithung, jotoni nok nukhungo mwnwimung tei tongthokmung jotoni nok nukhungno tubui phaithung ama. Tei kaisa message siklarok thani je chwng o osa mwtaini jorao amani thani ang diyainai, prarthana khainai je chini siklarok chwng je kaisa hamya manwi kobol tongmani no, o hamya manwi ni hoite ama jemon chwngno mukti rithung, chwngbo joto mililaiwi swmai tanglainai. Drugs chwng naya, drugs no chwng selengo, chwng drugs no chwng nasleo, mono chwng kaisa chwng swmai tanglainai mo osao. Tei siklarok thani kaisa kobomung je o osa mwtaini jorao nijini malkhung, bike, gari jotono control khai chalok lainai. Karon jodi no control khai chalok laiya khai, kuno accident wngwi jodi no yakung baikha, yak baikha khai, nijini sorir no nosto wngnai, tei songsar bainai, tei buma buphani mokolni muktwi jindigi bora yorwi mang tongnai. Aboni bagwino joto siklarok thani koyo, jotono discipline babe osano chwng jotono tongthok lainai, upobhog khailainai, jotoni nok nukhungo khaiwi ama jotoni nok nukhungo santi tuthung, boyar kwchang tub tongthung, bayapchari kaham khai tongthung, dopha bai dopha hamjaklaimung tongthung, tei chwng o Tripura hasteo joto thansa khaiwi joto lukurok bai bayapchari kaham khai chwngno ama torithung hwnwi amani thani ang diyaru. Hambai, khulumkha.